เทส1 2 3 4เทส1 2 3 4โอเคสวัสดีพี่นุ้ยยูสเบตนะฮะแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่สตรีมของ Sata นะฮะทุกคนเอ่อเสียงมันดังไหมเสียงดังหรือเบาไปไหมถ้าเสียงดังถ้าเสียงอะไรมันดังเกินไปก็ฝากบอก Sata นะทุกคนนะพอดีว่าตอนนี้ Sata ออกมานอกสถานที่อีกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยSata ก็อาจจะต้องเปลี่ยนเสียงนิดหน่อยแล้วก็คือความชิบหายเป็นตรงนี้ว่ายูสเบตSata ทำโมเดลใหม่มาใช่ไหมแล้ว Sata ลืมเอาไฟล์มาเว้ยยูสเบตSata ลืมเอาไฟล์มาเว้ยSata เอาไฟล์มาผิดSata เอาไฟล์ที่มันไม่สามารถเปิดได้มาเว้ยยูสเบตเพราะว่ามีอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ Sata ทำไว้ที่คอมเครื่องใหญ่ Sata ใช่ไหมแล้ว Sata เอาไฟล์มาผิดตัวสุดท้ายพอเอาไฟล์มาผิดตัวปุ๊บเรียบร้อยเละ เละเลยนะยูสเบตSata เลยเปิดไฟล์ VM ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยววันนี้คงไม่ได้อยู่นานหรอกเพราะว่าวันนี้ถือเป็นกึ่งทดสอบสตรีมด้วยว่าเซตอัพนอกสถานที่ที่เหมือนกับว่าที่สตาร์ทเตรียมไว้เนี่ยมันโอเคขนาดไหนเนาะเพราะรอบนี้สตรีมไลน์มาเยอะมากแล้วก็ทำให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะฮะยูสเบตเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูว่ามันมีอะไรลื่นกระตุกหรือว่าพังตรงไหนไหมถ้าเกิดเอาจริงนะแค่สตรีมไม่พังนี่ก็ถือว่าบุญโขขนาดไหนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก่อนหนึ่งก็รับสู่สตรีมคุณจีริศาสตร์นะฮะแล้วก็คุณอลิงเซ่ด้วยนะฮะก็ถือว่าวันนี้น่าจะเป็นสโลว์เดย์นะฮะสำหรับช่องของเรานะยูสเบตนะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราน่าจะต้องเจอกับสมัยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็เหมือนกับเป็นการเทสไปก่อนเลยเพราะไม่รู้เหมือนกันว่าพอไปเจอกับสมัยแล้วเนี่ยมันจะแหลกขนาดไหนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะคะว่ามันจะประมาณไหนเพราะซาต้าเองก็ตอบไม่ได้เหมือนกันยูสเบตจังหวะนี้นี่อยู่กับซาต้านี่เขาเรียกว่าไม่สามารถเดาอะไรได้จริงๆนะคะทุกคนแต่ที่บอกพอออกมานอกสถานที่แล้วเราไม่สามารถที่จะการันตีว่าเสียงซาต้ามันจะดังหรือจะเบาได้ขนาดไหนอันนี้ก็คือเป็นเรียกว่าเป็นเสียงแบบค่อนข้างรีเซิร์ฟหน่อยนึงนะคะทุกคนรูปี้เรดไอเลยอะไรอะซาต้าผิดตรงไหนนี่ดูซะก่อนเนี่ยดูบ๊อบกับทวนเพเลสเนี่ยบ๊อบกับทวนเพเลสนี่โดนถอยกันไปเวล1นะ ในที่สุดบ๊อบกับควรเพเลสก็เราได้สามารถตั้งชื่อว่าควรได้สักทีนะฮะยูสเบตบ๊อบกับควรนะเป็นจริงแล้วนะฮะ finally นะฮะ I have created Bob I have created ควรนะฮะยูสเบตยินดีต้อนรับสู่สตรีมพี่หมีนะฮะแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่สตรีมของ Sata วันนี้นะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะไปจับเจ๊กกันนะฮะเจ๊กเนี่ยก็คือชื่อของโอโกปองนะฮะที่เราเตรียมตั้งใจไว้แล้วนะฮะว่าถ้าเราได้โอเกอร์เมื่อไหร่นะฮะจะตั้งชื่อว่าเจ๊กนะฮะยูสเบตเดี๋ยวเราคุยกับตัวละครเลยแล้วกันเนาะโอกระป๋องน่ารักมากใช่ไหมแต่ตั้งนึกถึงโอกระป๋องก็ซ้ำนึกถึงอะไรหรือเปล่านึกถึงไอเนี้ยปาตาปองหน่อยใช่ไหมเคยเล่นไหมปาตาปองอ่ะให้เอาอะไรให้ยายดูอ่ะอ๋อโอเคเจอแล้วคีเอรันนะฮะถ้าเสียงซาต้าดังเกินไปบอกซาต้าเสียงดังหรือเบาเกินไปนี่บอกให้ซาต้านะซาต้าจะได้ปรับได้เพราะว่าเดี๋ยวน่าจะเนี่ยแต่ซาต้าจะต้องทำอะไรนะปุ่มสำหรับคอนโทรลเสียงหน่อยสเบตแวร์เกมโทษทีลืมเปิดหน้าเกมเฉยเลยโอเคเป็นไงได้ไหมโอเคอยู่เนาะยินดีต้อนรับสู่สตรีมคุณสั่งยงเชียแล้วก็คุณเกซิเออร์ซีด้วยนะฮะมาเอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปดูไซน์บอร์ดนะฮะแต่ว่าก่อนอื่นเราต้องเอาหน้ากากของโอกระปองที่เราเจอที่มันตกอยู่ก่อนนะฮะเพื่อจะไปดูว่าโอกระปองทำอะไรอยู่เนี่ยผมไม่แฟร์เลยอยากเล่นกับซาต้าบ้างชิหนีไปแล้วนะฮะเนี่ยแม้แต่น้องแกก็อยากจะหนีน้องแกมน้องชายไม่ชอบพี่สาวนะฮะพี่สาวตุ่นหมึกมากเอาจริงๆอะก็นะคนมันฮอตนะเนาะทำยังไงได้ใช่ไหมเอาล่ะจะเอาหน้ากากของโอกระปองให้น่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่านะทิวมาร์สนะฮะหน้ากากโอกระปองนี่มันมาซาก้าหน้ากากของโอเกอร์กันเหรอนี่ไปเจอโอเกอร์นะฮะจะบอกว่าซาต้าจะเล่นไวๆหน่อยนะฮะจะไม่เล่นช้าๆก็คืออาจจะไม่ได้แปลมากนะยูสเบตนะปกติซาต้าจะแปลเยอะแต่ว่าวันนี้เรา
อาจจะไม่ได้แปลมากเท่าไหร่เพราะว่าเราจะไปจับโอกระปองกันเพราะเป้าหมายตอนนี้คือจะสปีดรันเพื่อไปไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะเราต้องสปีดรันเพื่อที่จะไปแอเรียซีโร่กันยูเซเวตปลดแอเรียซีโร่แล้วแต่ว่าสตาร์ว่าจับโอกระปองก่อนจับโอกระปองก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยวิ่งไปแอเรียซีโร่กันโอเกอร์เนี่ยเห็นไหมทุกคนโดนหลอกกันว่าจริงๆแล้วตัวละครสีเขียวไม่ใช่คนใจร้ายหรอกยูเซเวตนี่ไงวะนี่ความเป็นจริงของโอเกอร์แล้วมันตรงกันข้ามกันนะล่ะยักษ์น่ะเป็นคนดีไงล่ะเนี่ยโอเกอร์ปองนะฮะเขาบอกว่าสตาร์เธอเจอโอเกอร์ปองเหมือนกันสินะถูกต้องเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังแล้วกันนะว่าโอเกอร์ปองเนี่ยคือใครนะฮะนี่แปลว่าลุงแกนี่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโอเกอร์ปองสินะนี่ไหนดูสิรอไหน tell me the law what is the law เดี๋ยวมาดูรอกันนะไอ้สเวนว่ามาไม่เป็นไรฮะเอาให้ทันหวังว่าจะทันอยู่เหมือนกันไม่รู้จะทันหรือเปล่าเนี่ยต้องลุ้นมากๆเลยนะบอกว่าเรื่องราวนี้เนี่ยถูกเล่าขานเป็นตำนานผ่านมาทางครอบครัวฉันรู้จากพ่อของฉันไหนดูสิความเป็นจริงคือยังไงความเป็นจริงที่ไม่สามารถที่จะบอกได้ให้แก่คนอื่นในหมู่บ้านนะฮะเป็นยังไงวะเนี่ยจริงๆแล้วโอกระปองเป็นฮีโร่แล้วไอ้3ตัวนี้เป็นปีศาจอะไรอย่างงี้เหรอกันละครึ่งนานมาแล้วมนุษย์กับยักษ์เดินทางมาที่คิตาคามิจากประเทศนอกคนในหมู่บ้านนี้เนี่ยกลัวคนนี้แล้วก็ยักษ์มากเพราะว่าหน้าตาแตกต่างจากผู้อื่นเขาก็เลยไม่ยอมให้นักเดินทางทั้ง2คนนี้เข้าใกล้หมู่บ้านจริงๆแล้วไอ้คนที่ผมยาวๆนี่คือซาต้านะฮะแล้วโอกระปองก็คือซาต้าเหมือนกันนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสีเขียวเป็นซาต้าหมดในยูเซเวตเลยคนนี้คนนี้กับยักษ์เนี่ยมีความเสียใจนะฮะที่คนในหมู่บ้านเนี่ยไม่ยอมให้เข้ามาแต่ทั้ง2คนเนี่ยก็เลยพอใจแต่ทุกคนเนี่ยดีใจที่ได้อยู่ร่วมกันก็เลยอาศัยอยู่บนภูเขามีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นในหมู่บ้านที่สงสารนักเดินทางพวกนี้ซึ่งก็คือคนทำหน้ากากนั่นเองเขาก็เลยทำหน้ากากจำนวนหนึ่งให้แก่ชายคนนั้นแล้วก็ยักษ์ หน้ากากเนี่ยเป็นหน้ากากที่สวยงามมากทำจากเพชรนินจินดาที่ชายคนนี้เนี่ยนำมาจากสถานที่ห่างไกลเมื่อใส่หน้ากากนี้แล้วเนี่ยนักเดินทางทั้ง2คนเนี่ยจะสามารถหลบซ่อนหน้าของตนเองได้และสามารถใช้ชีวิตร่วมกับคนทั้งหลายยักษ์ตัวนี้กับมนุษย์เนี่ยก็มีความสุขมากและขอบคุณคนสร้างคนช่างทำหน้ากากสำหรับความใจดีนี้นะฮะเมื่อใส่หน้ากากนี้แล้วเนี่ยยักษ์กับคนนี้เนี่ยก็ได้เดินทางเพื่อได้เข้ามาร่วมอะไรนะไอ้มัสลินะฮะ 2 กลุ่มนี้เนี่ยก็เลยเป็นที่ฮารูฮารานะฮะเพราะว่าหน้ากากเนี่ยสวยมากมันก็เลยทำให้มีคำเล่าขานล่ำลือนะฮะสำหรับชาย2คนนี้ไกลไปถึงดินแดนห่างไกลมากมายแต่เรื่องราวของหน้ากากนี้เนี่ยไม่ได้เอามาเพียงแค่คนที่อยากดูมีคนกลุ่มหนึ่งมีกลุ่มโปเกมอนกลุ่มหนึ่งที่ต้องการจะได้หน้ากากเดินทางเข้ามาที่คิตาคามิไอพวกโปเกมอนพวกนี้เนี่ยบุกเข้ามาในถ้ำนะฮะต้องอัญเชิญพี่หมีแล้ว เอาพี่หมีไปทำอะไรเนี่ยเอาพี่หมีไปทำอะไรอ่ะคุณอลิงเซ่โปเกมอนเนี่ยบุกเข้าไปในถ้ำที่มนุษย์และยักษ์อาศัยอยู่แล้วก็พยายามขโมยหน้ากากออกไปคนละมัสลิจริง คนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยสามารถเก็บหน้ากากไว้ได้3 ใบแต่เขาไม่สามารถที่จะปกป้องหน้ากากทั้งหมดได้โปเกมอนเลยขโมยหน้ากากไปเมื่อยักษ์เดินทางกลับมาที่ถ้ำพบเจอว่าบ้านโดนทำร้ายและเหลือแค่เพียงหน้ากากหน้าเดียว
ยักษ์ก็เลยใส่หน้ากากแล้วเข้าไปหาเพื่อนของเขาก็เลยทำการทุบไอ้พวกโปเกมอนอันชั่วร้ายทั้ง3ตัวแต่เพราะว่าผู้คนทั้งหลายไม่รู้ว่าเพราะอะไรทุกคนก็เลยอะไรนะทุกคนเลยไม่รู้ว่าทำไมโอเกอร์ปองถึงบุกเข้ามาก็เลยรู้เพียงแค่ว่ามียักษ์ที่กำลังโมโหอยู่ทุกคนเลยหวาดกลัวมากมายเขาก็เลยนึกว่าโปเกมอนทั้ง3ตัวนี้เนี่ยปกป้องหมู่บ้านแต่จริงๆแล้วตกกันข้ามกันนะฮะ เอาอยู่ด้วยพี่หมีมีมัสซูริก็ต้องได้ยินแค่พี่หมีได้ยินมัสซูริพี่หมีก็โผล่มาแล้วใช่ไหมใช่ไหมพี่หมีระดับนี้แล้ว นี่แหละสุดท้ายแล้วยักษ์ตัวนี้ก็เดินทางกลับไปด้วยความเศร้าโศกนะฮะโอ้น่าสงสารดีเหมือนกันยูเซเบนนะนี่แหละพวกคนชั่วเท่านั้นพวกคนที่ชนะเท่านั้นแหละเป็นคนเดียวที่รู้ว่าประวัติอะไรนะสามารถแก้ประวัติศาสตร์นะฮะยูเซเบนขามีอาการหนักเด็กคนนี้นี่มันตูดหมึกมากเลยยูเซเบนนะเนี่ยผู้คนทั้งหลายเชื่อในเรื่องราวก็เนี่ยคนส่วนมากก็จะรู้เพียงแค่เรื่องเดียวเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีคนไปถอนความเชื่อของคนอื่นเนี่ยนะสุดท้ายแล้วมีแต่ต่อยกันเท่านั้นในยูเซเบนเราต้องก็เลยบอกว่าความเป็นจริงเป็นสิ่งที่เราต้องเก็บเอาไว้บางครั้งอะนะแค่เพราะว่าเรารู้ความเป็นจริงไม่จำเป็นต้องไปบอกใครมากก็ได้ทูแอนเลียวจริงๆอ๋อแปลว่าไอ้3คนไอ้หมู่บ้านไอ้กลุ่มนี้เป็นคนทำหน้ากากนี่เองก็เลยทำให้เราสามารถหาหน้ากากอันนี้ได้ไม่น่าล่ะทำไมหน้ากากมันถึงอยู่ในหมู่บ้านนี้ไอ้นี่เป็นครอบครัวคนสร้างหน้ากากนี่เองเป็น Family Secret นะฮะยูเซเบนนะเคียรันชอบยักษ์นะมาแต่ที่เราต้องมาจับนะฮะถูกต้องความจริงเป็นสิ่งไม่ตายแต่คนพูดไม่ใช่ความจริงมันเป็นอย่างนั้นแหละความจริงอะนะต่อให้มันพยายามจะทำจะปกซ่อนจะปกปิดขนาดไหนสุดท้ายสักวันหนึ่งมันต้องออกมาไว้ยูเซเบตความเป็นจริงมันเป็นสิ่งที่ซ่อนไม่ได้ความลับไม่มีในโลกยูเซเบตมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะฮะ อ๋อต้องซ่อมหน้ากากเลยเนาะนี่แหละมันเป็นอย่างนั้นเลยยูเซเบตมาเราสปีดเราคัสซีนยาวจริงๆเนี่ยนี่ไงนี่กิกกี้แอบซ่อนอยู่แอบหลบอยู่ยูเซเบตเนี่ยแทนที่จะบอกน้องตัวเองเห็นป่ะเดี๋ยวน้องก็จะออกไปตามหายักษ์แล้วเดี๋ยวดูนะเชื่อสตาร์ป่ะเดี๋ยวเราต้องไปตามหาน้องที่ออกไปตามหายักษ์เว้ยเชื่อสตาร์ดิ100%น่ะแน่ไอพี่สาวเนี่ยนิสัยเสียอยู่เซเบตไปแอบหลอกน้องตัวเองทำได้ยังไงคนเรามีอะไรก็คุยกันดีๆสิฟะเนี่ยแหละไอพวกตัวปัญหาเนี่ยปัญหามักจะเกิดขึ้นเพราะว่าคนไม่ยอมคุยกันยูเซเบตคุยกันดีๆก็จบแล้วเนี่ยเดี๋ยวเป็นงานให้เรายูเซเบตนินสวิตของคุณเกเซียซีปกติเราไปทำอีท่าไหนเนี่ยคุณเกเซียซีทำไมนินสวิต Nintendo Switch พังเท่าไหร่เกิดอะไรขึ้นมันไปเกิดอะไรขึ้นคุณเกเซียซีมันต้องมีเหตุผลไปทำอะไรเขาบอกว่า Nintendo Switch ถ้าเกิดไม่เปิดนานๆมันจะเปิดไม่ขึ้นนะเขาบอกว่าให้เปิดทุกต่อให้ไม่ใช้ก็ต้องให้เปิดทุกๆเดือนนะแต่กับบางคนต้องลงมือโอ้โน อย่าทำร้ายแต่นั่นแหละอันนี้คือแบบเขาบอกว่า Nintendo เป็นคนบอกเองนะว่าเครื่อง Nintendo Switch ถ้าเกิดปิดไว้นานๆไม่เปิดเลยจะทำให้เครื่องเสียได้นะฮะเอาแล้วกิกกี้รู้สินะถ่ายรูปเรามาถ่ายรูปโชตะนะครับ
เนี่ยเห็นไหมน้องแกเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวเราต้องออกไปตามหาน้องเองเห็นไหมนี่บอกให้เราไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะตามไปเดี๋ยวดูนะแล้วเดี๋ยวน้องจะหายไปนั่นไงนี่ทำไมโกหกนี่เห็นไหมเนี่ยคนเราไม่ควรโกหกว่ายูเซอร์เบสไม่ทำอะไรจริงๆมันก็เปิดไม่ติดนั่นแหละ Nintendo เขาเคยบอกอยู่ว่าถ้าสมมุติว่าเครื่องไม่ได้ใช้อ่ะเครื่องที่ไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยนะถ้าเกิดปล่อยทิ้งไว้มันจะพังของมันเองมันจะเปิดไม่ติดเองวิธีแก้คือต้องเอาไปให้ร้านเขาซ่อมอ่ะถ้าจำไม่ผิดนะต้องไปหาร้านมันจะมีร้านที่ซ่อมร้านเขารับซ่อมแต่ว่ามันต้องไปจัมป์ไฟอ่ะเหมือนกับว่าแบตเตอรี่มันไม่ติดบอร์ดมันไม่ติดต้องให้ร้านไปจัมป์ไฟให้มันถึงจะสามารถเปิดได้อย่างน้อยมันก็ไม่ได้พังอ่ะก็ยังดีนะคือถ้ามันพังเนี่ยมันจะเปิดไม่ได้เลยมันจะต้องเปลี่ยนบอร์ดทั้งบอร์ดซึ่งมันแพงมากแต่ว่าถ้าแค่ไปจัมป์ไฟเฉยคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาเท่าไหร่น่าจะราคาถูกนั่นแหละ Nintendo เตือนไว้ว่าใครก็ตามที่เปิด Nintendo ไม่ที่วาง Nintendo Switch ค้างไว้อะให้พยายามเปิดเครื่องทุกเดือนเลยเป็นเหตุผลที่ Sata ยังต้องพกSwitch ไว้เป็นครั้งเป็นคราวไม่งั้นSata อย่าทิ้งไว้ที่บ้านอยู่แล้วแต่ว่าพอเห็นที่เขาเตือนตรงนี้แล้วก็เลยคิดว่าไม่อยากจะให้มันเกิดกับของเพราะว่าเครื่อง Nintendo Switch ที่ Sata ได้มันเป็นของขวัญตอนจบปอโทไงตอนจบปอโทนี่ Sata ได้ Nintendo Switch เครื่องนี้มาก็เลยกลายว่าพกไว้ดีกว่าเล่นใช้ไม่รู้แต่ว่าพกไว้ก่อนมันจะได้ไม่เสียได้เปิดขึ้นมาบูทเป็นครั้งเป็นคราวจอนก็ยังคงเป็นเดอะเบสเหมือนเดิมนะครับทุกคนนี่แหละคนเชียร์จอนกันเยอะนะแล้วคือแบบสตาร์ไปจับสตาร์เอาจ็อบเอาอะไรนะเอาบ๊อบไปบรีดอะเพื่อจะตั้งชื่อว่าบ๊อบใช่ไหมแล้วบ๊อบมันออกลูกมา4 ตัวไม่รู้ทำไมมันออกลูกมา4 ตัวแล้วก็แบบมันคงจะออกมาทีละตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันคงมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งบ๊อบไม่ออกลูกมา4 ตัวอยู่เสร็จปวดหัวเลยไม่รู้จะไปทำอะไรเลยบ๊อบ4 ตัวถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูซีรีส์ The Adventure of fundraiser นะฮะสตาร์ออกอีพิโซด 1แล้วนะฮะเดี๋ยวมาลุ้นดูกันนะฮะว่าบ๊อบทำไมลงไปนะฮะจะเกิดอะไรขึ้นกับบ๊อบนะฮะ Family จะเสียเพราะบ๊อบนะฮะใครคือนนโน่นะฮะนนโน่คือใครนะฮะใครอยากจะรู้นะฮะไปตามดูอีพิโซด 1ได้นะฮะสตาร์ลงเรียบร้อยแล้วนะฮะอีพิโซด 1ของ Adventure of fundraiser นะฮะไปดูกันได้เดี๋ยวเอพิโซด 2น่าจะออกประมาณสักวันพุธหรือว่าประมาณเดี๋ยวดูก่อนว่าตารางสตาร์พร้อมขนาดไหนสตาร์กำลังทำเอพิโซด 2นะฮะเอาจริงระหว่างที่ทำนี่คือเหตุผลที่มันช้าเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรนะสตาร์ไม่ชินกับดาวินชีรีซอลนั่นเองถ้าทำบนเวกัสนี่ก็ไวอยู่แต่ว่าพอเป็นดาวินชีแล้วรู้สึกว่ามันทำนานเพราะว่าไม่ชินกับคำสั่งดาวินชีแต่ถามว่าดาวินชีทำง่ายกว่าไหมดาวินชีรีซอสทำง่ายกว่ามากอิสเบนจริง actually much easier ในการใช้งานมากดาวินชีรีซอสเนี่ยนะรู้สึกไม่เคยเขียนงานซับไตเติลได้ไวเท่ากับทำดาวินชีรีซอสจริงเพราะว่ามันแค่ต้องกดนิวอะดาวินชีรีซอสนะตอนเขียนซับอะคือแบบทำง่ายมากแต่ว่าพอเป็นเวกัสนี่คือแบบต้องมานั่งลากใส่ทีละอันนะรู้สึกว่าเสียเวลชีวิตมากงานแบบช้าโคตรแต่พอเป็นดาวินชีรีซอสรู้สึกว่างานไวขึ้นมากเลยก็ต้องค่อยๆศึกษาวิธีการใช้ไปแต่จริงๆต้องรู้สึกว่าภาคนี้เนี่ยการที่ว่าอยากจะกระโดดไปไหนจะเดินไปตรงไหน explore ตรงไหนได้นี่เป็นอะไรที่อยากให้โปเกมอนมันทำเยอะๆจริงๆนะควรจะทำมากกว่านี้ควรจะทำให้เป็นอย่างนี้ทุกภาคแต่ควรจะทำให้โลกมันกว้างกว่านี้โลกมันมีอะไรทำมากกว่านี้สักนิดนึงเพราะตอนนี้มันเหมือนกับว่ามีแต่ไอเทมดรอปอย่างเดียวมีแต่ไอเทมอย่างเงี้ยพวกไอเทมเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยอยากให้มันมีแบบอีเวนท์ที่มันเกิดขึ้นบนโลกมากกว่านี้สักหน่อยนึงน่าเสียดายมากเลยแต่ตั้งคิดว่าโปเกมอนอาร์ซีอูดเป็นภาคที่ดีในจุดนี้นะเพราะว่ามัน
แม้แต่เทรนเนอร์มันต้องตีกับโปเกมอนเองด้วยไงไม่ใช่แค่โปเกมอนตีอย่างเดียวนะแต่เทรนเนอร์ต้องตีด้วยก็เลยถือว่าใช้ได้ในความรู้สึกสตาร์นะต้องแบทเทิลอีกแล้วปะได้เวลาเรียกจอห์นแล้วยูเซเบต It's time for John to shine again นะฮะทุกคนมันถึงเวลาแล้วไอเด็กคนนี้นี่ไม่รู้จักเข็ดรู้จักจำนะฮะเดี๋ยวจะได้รู้จักพลังของจอห์นนะฮะยูเซเบต จอห์นเดอะแบกนะฮะเราจะให้จอห์นแบกทั้งเกมจังหวะเนี้ยอยากชนะนะฮะแต่มันจบแล้วแกน่ะแพ้ตั้งแต่แกพยายามจะต่อสู้กับจอห์นแล้วรู้ไหมเพราะนี่คือจอห์นยังไงล่ะนี่เนี่ยสับมันเฮ้ยไม่ตายว่ะยูเซเบตจอห์นไม่ขี้เว้ยแต่จอห์นไม่แคร์เลยอะเพราะว่าจอห์นไม่สนดาเมจนะฮะแต่จอห์นคอหักเฉยเลยโอโนจอห์นทำไมจอห์นคอหักไม่เป็นไรจอห์นอาจจะคอหักแต่ว่าจอห์นไม่ยังแข็งแรงนะฮะเราต้องเชื่อว่าในจอห์นด้วยสเปดเดี๋ยวต้องเอาจอห์นไปซักผ้าเลยนะต้องซักผ้าให้จอห์นนะยูเซเบตควรเพเลสกำลังเวลอัพนะยูเซเบตเดี๋ยวเราจะให้จอห์นเราดูดเลือดด้วยยูเซเบตแล้วให้จอห์นฮีลตัวเองก่อนนี่แหละเอาจอห์นฮีลตัวเองแต่ว่ามันจะติดปัญหาอย่างหนึ่งตรงที่ว่าไอ้เฟเลตนี่มันเป็นธาตุ normal แอทแทกนี้เป็นธาตุดินเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะสวอปโปเกมอนไปจะได้หลบไอ้นี่ได้เดี๋ยวเราจะเอาอโมกุสเราจะเอาอโมกุสแก้นะฮะเพราะว่าจอนเราไม่พร้อมเลยจอนโปเกมอนเราไม่สามารถสู้ได้ตอนนี้เพราะว่าชาโดว์คลอใช้ไม่ได้ไออะไรนะไอเฟอร์เรตมันเป็นนี่โอ้กดผิดไม่ใช่อโมกุสเดี๋ยวอโมกุสสูงดีกว่าเมื่อกี้เห็นโมเดลแล้วไม่นึกว่าปลาเฟยโคโค่ออกไปตกใจเลยมาแล้วฟิลลี่สไวท์เอาอุ้ยอโมกุสhas been ejected นะฮะโดน eject ออกไปเรียบร้อยแล้วโอ้โนไม่เฟรนมันจริงจังวะไม่เป็นไรเรายังมีผู้เชี่ยวชาญในการต่อสู้อยู่นี่ดูสลิงกี้ใช้นี่นะรู้ป่ะไปเลยสลิงกี้พุ่งชนแม่งเลยระดับสลิงกี้แล้วสลิงกี้กลัวอะไรไม่เข้าเลยเดี๋ยวให้สลิงกี้เฟลใส่อุ้ยทำไมเฟอร์เรตแม่งแรงจังวะเอาเลยสวิงสลิงกี้ชักขึ้นโอ้โหมันโดนแอทแทกแม่งลดอะแอทแทกมันลดสเตจหนึ่งอะเบาโคตรเลยอะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเอาบ๊อบสู้ได้ไหมนะเวลมันต่ำเกินไปต้องให้จอนอะต้องเอาจอนดูดเลือดเราตอนนี้จอนคือความหวังของเรานะฮะต้องให้จอนตรงนี้มันแก้ปัญหาให้เราเลยเอาไงดีแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกนี่เห็นไหมไม่เอฟเฟกต์จอนด้วยเพราะจอนเป็นธาตุผีจอนนี่แม่งของจริงของแท้จริงว่ะยูเซเบตจอนแบบสะบัดผมอะจอนสะบัดผมแล้วของงี้มึงนะครับขับรถไปทำงานต่างจังหวัดตั้งแต่เมื่อวานเลยเพื่อให้กลับมาได้ครับคุณเกเซียซีเดี๋ยวสตาร์เองก็ไม่ได้อยู่นานหรอกเดี๋ยวประมาณสัก4 ทุ่มนิดๆก็น่าจะไปประมาณสัก5 ทุ่มก็ไปแล้วเพราะว่าวันนี้เนี่ยสตาร์แค่ตั้งใจจะมาดูว่าไอตัวโหมดตัวสตรีมของเรามันเป็นยังไงเท่านั้นเองไม่ได้ตั้งใจจะอยู่ยาวเท่าไหร่ครับถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ถึงจับองค์กระป๋องแต่ว่าสตาร์คิดว่าน่าจะยาวนะมันน่าจะอีกกี่บทอะประมาณสัก4 บทหรือเปล่านะคือรู้ว่าทิวมาร์คมันสั้นอะแต่ว่าสตาร์คิดว่ามันคงไม่สั้นขนาดที่ว่าชั่วโมงเดียวจบหรอกมั้งสตาร์ว่านะไม่งั้นนี่โคตรคอนเทนต์สั้นมากอะสั้นเกินไปเลย
ความรู้สึกซาต้าคือตอนนี้อยากจะหาพิซซึ่งสเกลว่าสลิงกี้มากเลยสลิงกี้ไม่มีท่าเลยอะสงสารสลิงกี้มากเลยโอ้รู้สึกว่าเวลมันเริ่มใกล้เคียงกันแล้วเนี่ยจอนโปเกมอนเราตีไม่ค่อยเข้าเลยหรือว่าเพราะว่าซาต้าไม่ได้ให้ข้าวจอนโปเกมอนวะจอนยังไม่ได้กินข้าวแน่เลยจอนเลยไม่มีแรงหาข้าวให้จอนกินนะโอเคลิสเลนแล้วเอาลิสเลนแทนเลียเนาะเดี๋ยวเพราะว่าสตาร์บิวอะไรนะฟูเอโคโคให้เป็นสตาร์บิวควรไปแล้วสตาร์จะให้ควรเป็นสายสเปเชียลแอทแทคแอบสงสารน้องเขาอยู่ในมังกรอิสเวนนะดิปลินในอิสเวนสวิสไซรัปนะฮะกิงหญิงแล้วยังไม่กิงหญิงอ่ะยังได้อยู่อันนี้เป็นมังกรนะแอปลินดิปลินเป็นมังกรเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไม่เทล่าดีกว่าแรกว่าจะเทล่าแต่ว่าอันนี้มันต้องใช้สายดักสายไฟเลยดูเรารู้สึกว่าน้องแกจะเทล่าไม่ได้หรือเปล่านะนี่ต้อนรับสู่ซีนคุณอาลีด้วยนะฮะตอนนี้เรากำลังลุ้นว่าจะจับบุกกระป๋องได้ไหมยูสเปนกำลังดูอยู่น้องแกรู้จักเทล่าหรือเปล่านะไซรัปบอมสติ๊กกี้แคนดี้ไซรัปโอ้โนเขาทำอะไรอะ What have you done to my จอน What have you done to จอน bro ทำไมเอาอะไรไปเคลือบจอนเฉยจอนโดนเคลือบเฉยเลยโอ้โหเอาจริงนะซาต้าเคยโดนน้ำตาติดโอ้โหมันลงมากเลยนะกว่าจะทำความสะอาดได้เยอะมากไม่ไหวอะเดนคิดสิเนี่ยไม่เข้าเลยเดี๋ยวคิดว่าจะเดนคิดรอบคลิกใส่ด้วยบาปแล้วไอ้ไซรัปบอมนี่มันน่าจะเป็นท่าเหมือนกับเป็นท่าดูดนี่แบบมันจะลดสปีดเคิร์นหรือยังไงนะสตาร์ไม่แน่ใจเมื่อกี้กะว่าจะใช้ชาโดว์คลอหล่อๆเท่ๆสุดท้ายแล้วเดนคิดนั่นแหละทำมาหากินที่สุดละ เดี๋ยวเราเอาวอเตอร์กันออกเป็นดับเบิลฮิตนะเพราะว่าคอวอลซัตตาเป็นสายฟิสิกอลเป็นสายแอทแทคเป็นมังกรที่ไม่เหมือนมังกรเลยจริงๆใช่ไหมไอแอปเปิลเนี่ยดิปลินเนี่ยไม่เหมือนเลยจริงๆแต่เอาจริงก็น่ารักดีเหมือนกันนะ not bad เลยนะนี่ฮวนเพเลสสามารถหาวใส่ได้แล้วนะฮะเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งฮวนกับจอนก็น่าจะฮวนกับบ๊อบนี่ก็น่าจะอีโวแล้วมั้งเนี่ยหรือว่าอีโวเลยนะเพื่อ15อีโวป่ะนะนี่ไงมาแล้วบ๊อบอีโวแล้วนี่บ๊อบกำลังอีโวเป็นตัวเดียวกับพ่อมาแล้วนะฮะต้นเหตุของปัญหาทั้งหมดนะฮะพ่อนิสัยเสียของมันนะฮะพ่อของบ๊อบแม่งบ๊อบเจเนเรชั่น1แม่งโคตรนิสัยเสียเลยสตาร์เซอร์ไพรส์เทรดอีบ๊อบเจเนเรชั่น1ไปนี่โอ้โหเอาอีลิโก้ใช้นี่อีมิแกนเข้าเกมสตาร์มาทั้ง2ตัวเนี่ยเพราะพ่อมันล้วนๆเลยยูเซเบตผิดพี่พ่อมันล้วนๆเลยบ๊อบออริจินอลเนี่ย OG บ๊อบเนี่ยควรไม่เห็นจะเป็นอย่างนี้บ้างเลยบ๊อบแม่งตัวปัญหานะฮะตัวต้นเหตุปัญหาในยูเซเบตนะอย่าลืมนะไปดูเอพิโซด1ของการเดินทางของฮวนไปเลสได้นะฮะทุกคนเอพิโซด1ออกแล้วนะฮะบนช่องซาต้านะฮะเกิดอะไรขึ้นทำไมน้องแกดูอาการหนักจังเลยทำไมน้องแกน่าสงสารแต่โทษทีนะดูเอลลิสนะไม่สามารถปล่อยให้ชัยชนะหลุดมือไปได้หรอกใส่หน้ากากแล้วปิดหน้าเลยเดียวเชียว
น่าสงสารโอกระปองนะนี่ดูดิโคตรใจร้ายเลยอะก่อนจะควรเอพิโซดของอัลเทอร์เนทมาก่อนโอ้โนมีคนทวนอัลเทอร์เนทรอบว่ะ แต่มันต้องห่วงไออัลเทอร์เนทรอบเนี่ยเดี๋ยวซาต้าว่าต่อ no problem no problem นี่ long line of mask maker นะฮะอิสเบธน่าสงสารเนาะสงสารกิกกี้เหมือนกันนะไปถ่ายรูปกับกิกกี้ก่อนไม่รู้ว่าเสร็จเควสนี้แล้วมันกิกกี้แบบเพราะโกหกชั้นสินะโกหกแล้วกิกกี้ก็เลยเศร้าใจนะฮะอิสเบธเนี่ยแหละคนเราไม่ควรไปหาโกหกชาวบ้านเขาคนเราเนี่ยนะคุยกันตรงๆอ่ะดีที่สุดคุยอ้อมๆมันอาจจะไม่โกหกก็จริงแต่มันก็อ้อมๆอ่ะมันก็ออกไปทางกระล่อนปิ้นป้อนอิสเบธตอนไหนที่มันพูดตรงๆได้ก็พูดตรงๆอาจจะดีที่สุดนะฮะก็เรียกว่าถ้าโดนด่าก็ถือว่าให้โดนถ้าโดนดุโดนด่าก็ให้มันโดนดุโดนด่าไปอิสเบธเอ๊ะนี่ตัวอะไรเนี่ยอ๋อเดี๋ยวนะไอ้นี่ป่ะไอ้โคโมโร่ป่ะที่มันเป็นมังกรป่ะถ้าจำได้ไอ้ตัวนี้มันกลายเป็นมังกรเองไอ้โคโมโร่อะไรสักอย่างอะในภาคซันมูนอะมันเป็นไอ้นี่จังโม่แล้วมันก็กลายเป็นไอ้ตัวอะไรสักอย่างถ้าจำได้อยู่เราจะให้จอนจับยูเซเบนไปเลยจอนคอนฟิวมันก่อนเลยเปิดคอนได้เปรียบเร็วใกล้ๆกันนะสตาร์จะได้เอาชาลิซาร์ดออกก่อนต่อสู้ใช่ไหมจะตั้งชื่อให้เราตั้งชื่อจังโม่ไว้เดี๋ยวยูเซเบนทำไมในหัวซาต้าคิดออกแค่อย่างเดียวอะในหัวซาต้ากำลังคิดว่าโจทาโร่เลยตั้งชื่อเขาว่าโจทาโร่ไหมดูหัวมันดิเห็นป่ะมันโจสุเกะชัดๆอะ literally โจสุเกะยูเซเบตนั่นดิมันคือโจสุเกะเว้ยยูเซเบตตั้งชื่อว่าอะไรดีใครมีไอเดียบ้างไหมเราตั้งชื่อว่าอะไรดีเราตั้งชื่อจังโมโอว่าอะไรดีทำไมไม่ยอมโดนจับวะคือดาเมจซาต้าแรงมากถ้าเกิดตีไปเนี่ยตายแน่เลยเดี๋ยวลองดู Shadow Claw มันจะรอดไหมนะโอ้ไม่รอดเรียบร้อยแอกเอาเป็นว่าเดี๋ยวฝากใครตั้งชื่อไว้ก่อนก็ได้มีไอเดียอะไรไหมตั้งชื่อจังโม่อะไรดีเดี๋ยวเจอจังโม่อีกตัวหนึ่งเลยเดี๋ยวค่อยไปตั้งชื่อก็ได้มันน่าจะมีหลายตัวอยู่หรอกจังโม่เนี่ยมันคงไม่น่าจะใช่ซูโดเลเจนดารี่หรอกเนาะไอตัวนี้สตาร์เคยเห็นอยู่นะกลิสคลอเหรอไอที่มันเป็นร่างไอ้นั่นหรือเปล่านะสตาร์เคยเห็นกลิสคลอเนี่ยทำไมมีโปเกมอนตกอยู่แถวนี้เยอะจังเลยสตาร์เห็นจังโม่อีกตัวหนึ่งนะเนี่ยว่าแถวนี้จังโม่เยอะเหมือนกันเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราบินไปเลยดีกว่าไปดูว่าเนื้อเรื่องพาเราไปที่ไหนติงน่าจะจบบทที่1หรือเปล่านะกำลังเดาๆอยู่คิดว่าน่าจะต้องกลับไปที่เมืองป่ะกลับไปโมสุซิตี้เดี๋ยวเราเข้าโปเกมอนเซ็นเตอร์นิดนึงเอาอโมกุสไปฮิลก่อนเดี๋ยวไปฮิลอโมกุสเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยกลับมาหาจับจังโกโมนะฮะแล้วก็ยังรับสุดสตรีมคนที่เพิ่งเข้ามานะฮะทั้งหมด8ชีวิตตอนนี้อยู่ด้วยกันกับโปเกมอนนะฮะ
ยินดีต้อนรับสู่สตรีมทุกคนนะฮะใครยังไม่ได้เพิ่งจะมาเจอซาต้าก็ยินดีต้อนรับสู่สตรีมนะฮะอย่าลืมกด Subscribe กันได้นะฮะมาดูเรื่องราวของการเดินทางของซาต้าในการพยายามจบคิวมาร์คให้ไวที่สุดนะฮะมันจะทันไหมมันจะไวพอไหมนะฮะเราจะไปถึงเป้าหมายทันหรือเปล่าวะ ซาต้าก็หวังว่ามันจะทันยูซเบตแต่ดูแล้วคิดว่าน่าจะอีกไลฟ์นึงว่าเนี่ย2 ไลฟ์มั้งเนี่ยเพราะว่ามันไม่ได้มีเวลาว่างเหมือนกับเมื่อวานนี้แล้วไงคิดว่านะคงจะไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้นอาจจะแบบได้แค่ชั่วโมง2 ชั่วโมงแทนอาจจะไม่ถึง3 ชั่วโมงตามเวลาปกติซาต้าที่สุดเควสมันเป็นอันนี้ห้องนอนเราปะต้องนอนเลยเหรอต้องอะไรสงสัยมันจะให้เรานอนคืนมันคงจะให้นอนไหมนี่ไงจริงด้วย next day เจเนริก NPC โชตะนะฮะยูเซอร์เอาจริงจะเปลี่ยนผมกันนะคามินบอกว่ารออยู่กำลังหาคามินเรียกเราไปอีกแล้วสินะเนี่ยเอาจริงนะในบรรดา NPC แล้วสตาร์ไม่ค่อยชอบคามินเลยอะคือมันไม่ใช่ทอมบอยอะมันเป็นแค่พี่สาวปากเสียยูเซอร์ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวละครที่เหมือนกับว่าซึนกับน้องชายก็เถอะนะแต่ว่าขามิน ขามินก็มาว่ะเป็นตัวละครที่ซาต้ารู้สึกเฉยๆมากเลยปกติจะมีปกติแบบหลายๆตัวมันจะโอเคแต่รู้สึกว่าคามินไปได้เฉยๆมาก question mark นี่มันคืออะไรนะเดี๋ยวซาต้าเคยเห็นตัวนี้อยู่เหมือนกันว่าจะจับเหมือนกันตัวผู้ตัวเมียเนี่ยตัวเมียไม่ระเบิดก็ดีขนาดไหนแล้วเนี่ยไหนตัวผู้ป่ะต้องมีตัวผู้ดิโอโนลิทวิกมีตัวผู้ไหมกี่เปอร์เซ็นต์ใครเช็คกันหน่อยดิแชทเช็คหน่อยดิดิสเบย์เช็คหน่อยดิลิทวิกมีตัวผู้ป่ะน่าจะมีอยู่ป่ะอ๋อตัวเมียแล้วถ้าเราฟาดมันจะกลายเป็นตัวเมียให้เราไหมมันจะกลายเป็นตัวผู้ให้เราไหมหาไม่เจอเลยแวร์เดอตัวผู้แอดมันต้องมีดิต้องมีสักตัวดิตัวนี้ขวางทางมากเลยนี่ไงเจอแล้วจับเลยรอเกือบได้คอนฟิวใส่จอนคอหักเฉยเดี๋ยวเราคอนฟิวเลใส่แล้วก็เดี๋ยวเราจะปาเดี๋ยวเอาตั้งวันสักรอบหนึ่งน่าจะจับได้อยู่สตาร์วาเฮ้ยมันเป็นไทยอะไรโกสเหรอไฟเยอร์มันใช้เอมเบอร์ได้มันธาตุไฟเปล่าวะแต่ว่ามันโกสมันเอฟเฟกตีฟน่าจะเป็นไซคิกป่ะคงเป็นไซคิกอะไรสักอย่างวะเนี่ยลิทวิกไม่ใช่โกสไฟเยอร์โกสมันแพ้โกสกันเองเหรอตั้งชื่อว่าอะไรดีวะเรามีฮวนมีบ๊อบมีเจคนี่นะเก็บไว้โอกระป๋องเราชื่อเจคตั้งชื่อว่าอะไรดีนะเทียนนี่มันตั้งชื่อว่าอะไรดีวะลิทวิกตั้งชื่อว่าอะไรนะมีไอเดียไหมแชทมีไอเดียไหมคิดไม่ออกเลยตั้งชื่ออะไรดีวะลิทวิกมันเป็นเทียนเนาะลิทวิกกับไอตัวที่มันเป็นเทียน
ตั้งชื่อว่าอะไรดีวะมันเป็นเทียนเนาะตั้งชื่อว่าอะไรเทียนมิมีอย่างงี้เหรอ ลิกมาได้ลิกมาก็ได้นะลิกโอเคลิกวิกลิกโอเคลิกมาก็ได้เอาวะปะเจ้าลิกมาเข้าตีนะฮะยูเซเบตเรียบร้อย finally I have acquired Ligma Ligma balls นี่เห็นไหมสุดยอดมากนะในที่สุดเราก็จับ Ligma ได้แล้วนะฮะ Ligma อยู่ในมือแล้วนะฮะทุกคนรู้สึกมีพลังหรือยังจอห์น Ligma นะรู้ป่ะเนี่ยไม่ธรรมดาเนี่ยลิกมาเคนโดนั่นไงเห็นไหมซ่อมหน้ากากโอกระปองก็ต้องตามหาไอเทมคริสตัลพูลต้องไปหาไอคริสตัลนี่สินะยังไงแอบฟังอยู่ตลอดกิกกี้ไม่แอบฟังตลอดเลยนั่นไงเอาแล้วไงจริงๆแล้วกิกกี้จะออกไปตามหาโอกระปองเว้ยเดี๋ยวต้องเป็นภาระเราแน่นอนยูสเปซสตาร์มั่นใจทีนแองส์ไอพี่สาวในนี้ใส่เสียยูสเปซน่าจะกระโดดถีบพี่สาวมันสักรอบหนึ่งจริงๆเลยเราต้องไปเดินคู่กับมันเนี่ยนะเราขี่โคเรียดอนปีนเราขี่กุ้งจิ้งจกขึ้นภูเขาไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วแต่ว่าสตาร์ไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอเนี่ยคือมันมีไอรูป question mark ใช่ไหมไอรูป question mark เนี่ยไม่รู้มันคืออะไรสงสัยมาตลอดมาตั้งนานแล้วว่ามัน question mark อะไรเนี่ยไม่รู้เลยมันคืออะไรสตาร์เจอบ่อยมากเลยไอรูป question mark เนี่ยไม่รู้มันคืออะไรมัน question mark อะไรคือแบบมันมีโปเกมอนเทล่าแถวนี้หรอหรือยังไงไม่รู้มันquestion mark อะไรอ่ะหรือว่าแบบโปเกมอนชายนี่อยู่แถวนี้หรอหรือมี question mark อะไรเงี้ยมันคือ question mark อะไรสงสัยมาตั้งนานแล้วก็ไม่รู้มันคืออะไรจริงแถวนี้มีแต่เซนเทดนี่มีแต่เซนเทดกับลิทวิกอะหรือมันคืออะไรโปเกมอนเอาเบรกหรอมีเอาเบรกอยู่ตรงนี้อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะไม่รู้เลยมันคืออะไรจริงเล่นมาตั้งนานแล้วไม่รู้จริงๆมันคืออะไร What you want from me อันนี้วิปปิ้งเบลป่ะเนี่ยวิปปิ้งเบลจริงเลยถ้าใครรู้ก็ฝากบอกให้สตาร์ดูนะสตาร์ไม่รู้เหมือนกันแถวนี้มีแต่อะไรก็ไม่รู้ทั้งนั้นเลยโอ้ยกุ้งไหลไอเทมเยอะมากทำไมไอเทมมันเยอะจังวะวิปปิ้งเบลสตาร์จำได้วิปปิ้งเบลเอาจริงนะชื่อภาษาญี่ปุ่นนะมันก็เป็นอย่างที่มันเป็นพันกันหรือเปล่านะเซนิคาเมะอย่างเงี้ยใช่ไหมมันเป็นชื่อถ้าแปลออกมาแล้วมันก็น่าจะมีเซนในภาษาญี่ปุ่นนะสตาร์ว่าด้วยความที่สตาร์ไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นมากขนาดนั้นสตาร์ก็เลยไม่รู้นะยูเซเบะสตาร์ชินเนี่ยชื่อโปเกมอนภาษาอังกฤษมากเลยเพราะส่วนมากปกติโปเกมอนภาษาอังกฤษก็เป็นพันรู้แต่กุชชี่เบลเอ๊ะอะไรคือกุชชี่เบลอะไรสมองสตาร์อาจจะเบลออยู่นะฮะตบมุกไม่ทันต้องขออภัยด้วยถ้ามันเป็นมุกสตางขออภัยด้วยคุณอาลิSkyrim literally me right now it's me I'm Skyrim เดี๋ยวน่าจะต้องเดี๋ยวจะกระโดดขึ้นมายังไงดีนะคิดก่อน
นายไม่นายไม่เลื้อไม่อยู่ที่เอวนายจะรู้อะไรเอ้ยตีดุนหักเลยนี่สตาร์เป็นถึงดูเอลลิสเลยนะรู้ไหมเรื่องการดูเอลนี่เป็นเรื่องเชี่ยวชาญเลยนะเป็นดูเอลลิสนะรู้ป่ะ I'm gonna ride this horse ขี่ม้านะฮะขี่ม้าแบบสกายริมนะฮะยูเซเบต ride a horse like it's Skyrim and just randomly see a horse freaking climb a mountain exactly that's what it is that's what it's all about baby can you even call your game a masterpiece if your horse can't climb mountains obviously not surely if your horse can't climb mountains it's not even a finished game man it's like 0 out of 10 immediately are you a real horse if you can't climb mountains definitely not my bias standards โหแหลกโคตรทำไมอยู่เฟรมเรทตกขนาดนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเฟรมเรทมันตกขนาดนี้ why is the frame rates going down so hard I need questions เนี่ยพอลงน้ำปุ๊บนี่เฟรมเรทตกลวกควบLook at the frame rates just dying the second I hit the water. Like, what is even going on right now? Why is it doing that? Oh man, I don't even know. Like sometimes it feels like the game is so optimized, and sometimes it's just not. Exactly. Like, it's just astounding sometimes. เอาจริงนะ Sata, I really want to buy.Breath of the Wild and Tears of the Kingdom as well, and also Kirby, but like games on the Switch are like super expensive though. It's like I don't have that kind of money to buy a lot of Switch games. It's just really expensive, and surprisingly, I actually enjoy buying physical copies more because like at least if you get physical, you can have like the box with you, which is you can collect the box art.Sometimes I don't feel like buying it. I think but if I'm gonna pay for that much for a game, I might as well just get the physical version of it. But like the physical version costs a lot more money as well because import fees, right? Like Switch games are just way too spicy for pricing. I mean, like I have thought about not buying Switch games. I could just emulate it, right? I could just use an emulator.And it would solve all my problems, right? Yuzu is a really good emulator. But the thing is, I do have a Switch, right? I kind of want to keep it legit. And I kind of want to be able to use the online multiplayer of it as well. But, yeah, I know. It's like, I could just use my Steam Deck as a Switch emulator. But I do enjoy using the actual...physical hardware more I guess คือแบบถ้า Sata จะแฮกไอตัว Switch มันก็แฮกได้อยู่นะ like I could pay for a mod chip like a mod chip would be pretty cheap to go for a Switch right now and that's fine too I could use a mod chip but like yeah I've thought about have putting a mod chip on it but like if I use a mod chip I can't play online anymore.And Pokemon is still online, right? Yeah, exactly. There's no online play, right? So it's I know, man. There's a bunch of stuff I thought about it as well. Yeah, I mean the hardware ban is not that bad, but like the thing is, if I could switch between the mod version and the non-mod version, so like maybe if there's like a dual boot that I can use, that would be okay. But like even then, right?Why go through all that if you can just buy the actual thing, right? I mean, I'm okay with buying games, right? But it's just, I wish it was just not as expensive. คือถ้ามันราคามันลดลงมาถึงระดับไอ้นี่อ่ะคือถ้าราคามันลดลงมาในระดับสตรีมอ่ะ you know yeah like a soft mod yeah I would love a soft mod as well and like if the price came down to like a Steam level price I would be okay with it like
Steam level price is consumer friendly but sometimes Nintendo Switch prices are just way too much เนี่ยคามีนตูดหมึกมากเลยอะปล่อยให้เราขับโปเกมอนคนเดียวบ้าบอคอแตกจริงตัวอะไรโผล่มาอ๋อมีโรติกนี่นะWhere's there a Milotic here? Oh, it's on Pokemon. เอาละวะทุกคน Everyone, please cheer for John, bro. We're gonna cheer for John, man. Yeah, it's like, I mean, one way to do it is probably to get what's it called again? There's like, I heard you can buy games. เขาเรียกว่าอะไรนะ You can buy second hand Pokemon games, right? I think second hand Pokemon games are fine too. I could buy second hand, right? I think it's fine too. เดี๋ยวมาดูแล้วกัน I think I might go with that. I might actually just buy second hand games. I think that's fine. ไหนเราแฟรี่มอไปโกะแปลงร่างอยากจะมอไปโกะเหมือนกันนะมอไปโกะมันแปลงร่างตอนหิวได้นะ What is even the ability of Morpeko anyway? I kind of want to use it as well. It's pretty cool. I think Morpeko is a really cool Pokemon. Yeah, exactly. Like second hand is a pretty reasonable alternative as well. Second copies of Bayonetta 2 and 3 for really cheap, right? Yeah, I might actually go with that. Honestly, I might go with that. I might just get like second hand games. Like, cause like I think the thing about ตั้งว่าสิ่งหนึ่งที่มันโอเคสำหรับพวกเกมที่มันเป็น physical copy ใช่ไหมคือ physical copy เนี่ยมันสามารถขายมือสองได้ไง I think that it's just really cool too. Like the great thing about physical copies of games that you can sell it later. But if you buy games online, you can't sell the physical copy when you're done with the game, right? You can only uninstall it. You can't really do anything about it. So, I mean, trade-offs, right? And having to carry your thing around is also not really good if you're a person who travels a lot. So, choices. ใช่ไหมราคาพอสมควรนะ yeah exactly like new physical or digital second hand is pretty good so it's like you've got to think about what best to do about it as well so I'll probably see what I can do about it I think it's okay I think it's pretty good แต่ต้องดูอะสตาร์ก็ว่ากำลังคิดอยู่ว่าพวกกรณีที่แบบไอเกมตระกูลนี้นี่มันต้องYeah, exactly. Like Nintendo would earn a lot from DLC. คือ Nintendo นี่ขาย DLC เยอะมากมันเป็นอย่างนี้แหละ Every game these days has lots of DLCs. I don't like DLCs, by the way. I'm not a big fan of DLCs at all. I think games sometimes it's best to just buy the thing and be done with it, you know. And then if you're gonna make a new game, just make a new game, right? And then it's because you're gonna pay for the game, the next DLC you're gonna pay, right? You're gonna play literally the same price for a new game คือเหมือนกับแบบ DLC มันก็คือทำเกมใหม่ที่มันไม่รู้ดิเหมือนกับแบบขี้เกียจทำเกมใหม่ก็เลยทำ DLC เสริมขึ้นมาอะไรประมาณนี้ไม่รู้ดิในความรู้สึกสตาร์รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบ DLC นะเป็นคนไม่ค่อยชอบ DLC เท่าไหร่ถ้าจะซื้ออะไรก็คือควรจะให้มันจบทีเดียวไปเลยอะYeah, season pass aren't bad. I think season pass are fine, but like usually they're exorbitantly priced as well. I think like it's gonna be cheaper than buying everything at once, but it's also gonna be like it brings people to have FOMO. I don't like FOMO as well. Like fear mongering is not good. Like you shouldn't have to fear losing out on value. Like so I have to pay more because I come later. It's not that good as well in my opinion ไม่รู้ดิสตาร์รู้สึกว่าไอ้พวกซีซันพาสมันก็โอเคอยู่ซีซันพาสนะแต่ว่ามันแพงนะมันก็แพงอะอย่างแบบสตาร์คิดว่าไอ้พวกเกมต่อสู้อย่างนี้ใช่ป่ะไอ้พวกเกมต่อสู้อะซื้อเป็นบันโดราคาถูกกว่าในความรู้สึกสตาร์นะ But I know I think it's still better I think season pass is still better than DLC like I'm glad season pass exists I'm
glad for that but I kind of wish everything was just a one-time purchase อ๋ออันนี้เป็นหินเทล่าเหมือนกันสินะgot DLC for pass for 2 USD 25 USD which is technically safe on the physical copies or fine with purchasing consumer yeah I agree like I think season pass is a good way forward but it's not solving the fundamental issue of DLCs I don't think DLCs should exist I think games should just be done when they're done you know I think like that's my opinion at least I think not every game has to be like super long you know like I think you just overstay your welcome I think games should know when to be done that's my opinion I think games should know when to be done there's gonna be a point where you have to stop like you just can't keep on adding stuff onto a game this is not Skyrim like not every game has to be Skyrim and I don't think they're like people like endless game like the concept of games where you can keep on playing forever and like have endless content and that kind of stuff but I'm not a big fan of those I think it's like it's just you can't enjoy games the same like before like you have to you've got to play for a really long time everything isn't every single game is a heavy investment these days right you can't just play something for the sake of playingเกมสมัยนี้นะเวลาจะเล่นเนี่ยมันต้องใช้เวลามันไม่ใช่ว่าแบบเล่นเกมแป๊บแล้วก็จบอะคือมันต้องเล่นให้จบเล่นจบแล้วก็มีเอ็นเกมเล่นเอ็นเกมเสร็จกว่าจะถึงเอ็นเกมแล้วก็ต้องมานั่งผ่านเนื้อเรื่องยาวเฟ้ยไม่ใช่ว่าเกมเนื้อเรื่องยาวไม่ดีนะแต่ว่าพอเล่นตรงนั้นเสร็จปุ๊บมันก็ต้องแบบลัชไปเรื่อยๆไปหาจุดต่อไปแล้วมันมีแต่ความแบบอยากจะให้มัน endless อยากจะให้เวลามันยาวอะไรประมาณเนี้ยมันเลยแบบมันทำให้คนเรามีเกมเยอะก็จริงแต่เล่นจริงๆกี่เกมอะอย่างlibrary Sata อย่างเงี้ยเอายกตัวอย่าง library Sata like just look at my Steam Deck library like my Steam library has 800 games right and I have like even more games outside so technically I have around 2,300 games on my entire library has around 2,000 games ish that's a lot of games right but how many games are we actually playing around 5 at most per session like you could play at most 5 games or so right like around 5 to 10 games at least per year that would be like what 20 games per year right how long is it gonna take to finish that backlog right คือ Sata มีเกมมา 2,000 เกมอ่ะบนที่ Sata มีใน library Sata นะแล้วถามจริงคือเกมแต่ละเกมใช้เวลานานมากแล้วจะเล่นยังไงให้จบอ่ะ 2,000 กว่าเกมสุดท้ายซื้อมาก็ดองไปเรื่อยจริงๆเกมแต่ละอันอ่ะบางอย่างก็ตั้งใจจะเล่นแต่พอเสร็จแล้วแบบเวลาไม่พอเรื่องของเวลาเนี่ยคือจะบอกแล้วว่าสมัยนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนเนี่ยมันไม่อาร์เคดเหมือนสมัยก่อน it's not as arcadey as before in my opinion at least it's not like I'm not saying like games should be short or anything like that but I think it should be better paced I think it's a pacing issue คือบางครั้งอ่ะบางเกมไม่จำเป็นต้องยาวก็ได้อ่ะในความรู้สึกซาต้านะเพราะถ้าเพซซิ่งมันทำดีๆจังหวะมันทำดีๆการเล่าเรื่องทำดีรู้จักเวลานะมันก็ไม่จำเป็นต้องยาวมากแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคนเขาอยากให้เกมมันเล่นยาวๆก็เลยใส่ฟิลเลอร์คอนเทนต์ลงไปพอใส่ฟิลเลอร์ลงไปปุ๊บกว่าจะไปถึงจุดที่เรามองว่าน่าเล่นน่าดูต้องใช้เวลาเท่าไหร่สุดท้ายก็ต้องมานั่งทำในสิ่งที่ไม่อยากจะทำเพื่อไปถึงจุดที่มันทำในสิ่งที่อยากทำใช่ไหมแล้วทำไมเราไม่ไปทำสิ่งที่มันอยากจะทำเนี่ยเราทำไมต้องมานั่งอารามพบทมากมายใช่ไหมต้องมานั่งลำไม่เหมือนยูกิทำไมคนบ่นยูกิใช่ไหมยูกิโอเงี้ยสุดท้ายบอร์ดมันก็เป็นบอร์ดเดียวบอร์ดมันจบอยู่บอร์ดเดียวแต่ต้องมานั่งลำยาวๆใช่ป่ะปัญหาไม่ได้อยู่ที่การปัญหาไม่ได้อยู่ที่บอร์ดปัญหามันอยู่ที่ว่ามันลำนานเนี่ยมันต้องลำโอ้โหลำไม่รู้จะลำเท่าไหร่ like the problem is not that the game is long right like the problem is not the content of the game but it's the filler content that takes a lot of time it takes the fun out of the content in my opinion because everyone is trying to extend the play time of games so much
I don't think games should be long at all. I think games should be decently long. We don't need 5 bajillion forever games to play, in my opinion. กิกกี้หายตัวอีกแล้วใช่ไหมนั่นไงกิกกี้เอาขโมยหน้ากากไปเรียบร้อยนั่นไงเห็นไหมก็บอกแล้วคามีนตูดหมึกมากเลยแล้วเดี๋ยวกิกกี้น่าจะขโมยหน้ากากไปคืนกิกกี้เนี่ยน่าจะขโมยหน้ากากไปคืนโอคุปองแน่เลยสตาร์ว่านะถ้าสตาร์เดาไม่ผิดนะ I think Kiki is probably gonna steal the mask back to Ogerpon because he knows the story now, right? And he loves Ogerpon, right? And we lied to him, so we've gotta clean up his mess. Gotta find the mask and all that. Yeah, exactly. Like you've been saying, like right? So like, it's because Splatoon 3 and Theatrhythm are games that you can play as a session, right? You can have one session to play it, right? And then once you're done playing, it doesn't take long to finish a game, right? In the time it takes to play one RPG game, right? It might take like what 6 hours, 10 hours to play one RPG game for a session. But Splatoon and Theatrhythm, you can just play a song or two when you have free time, right? The time investment is different. So you don't feel like you have to invest a lot of time into playing a game, and it doesn't feel like you have a lot to do. In my opinion, like it's not a lot of investment, so you can always come back to play later. And I think that's a good thing, right? But everything wants to be a live service these days. Like everything wants to be live service. ทุกสิ่งทุกอย่างสมัยนี้อยากให้เป็นไลฟ์เซอร์วิสหมดอะแบบอยากให้แบบต้องอยู่ต่อยาวๆไงเพราะว่าทำออกมาแล้วจะให้มันเมนเทนไปเรื่อยๆเมนเทนไปเรื่อยๆใช่ไหมมันก็เลยเหมือนกับว่าแทนที่เราจะแบบกลับมาต่อในสิ่งที่เราเล่นตอนไหนก็ได้มันก็ไปต่อไม่ได้มันก็ต้องวนไปวนมาอะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่มันเป็นของมันอย่างนั้นจริงๆอะในเรื่องของเกมสมัยนี้นะเกมมิ่งอินดัสทรีสมัยนี้มันไปทางไลฟ์เซอร์วิสอะแล้วเราก็ต้องมานั่งจ่ายซ้ำสำหรับไลฟ์เซอร์วิสแต่ละอันสตาร์ว่า Baldur's Gate 3อะทำดีมากนี่นะ I think Baldur's Gate 3 did a really good job on this because like the game is probably gonna get a DLC later but the base game is so meaty and it has so little filler content and it's done really well and it's worth the price tag in my opinion which is why it got so many stuff on it right อะไรนะเกิดอะไรขึ้นกับไมค์เหรอสตาร์เปลี่ยนไมค์ฮะนี่เป็นไมค์ข้างนอกฮะอันนี้เป็นไมค์เดินทางนะฮะนั่นไงเดี๋ยวน้องแกจะทุบหรือเปล่านะบอกเลยกิกกี้แอบฟังนั่นไงเห็นไหมบอกแล้วคามีไม่ตูดหนึ่งอะไอ้ Star House you've been deeping yeah we're actually talking about like stuff about like current video game practices like how much of a dickhead it is to have like season passes and DLC these days. It's super expensive too. Like I really want to play my Switch but it's so pricey to buy anything that I don't have a lot of games on my Switch. It's just so expensive to buy stuff. นั่นไงกิกกี้อาการหนักเว้ย Like games are so expensive on the Nintendo Switch man อ้าวแน่ใจนะว่าจะสู้กับซาต้านะ But this kid is really there's something wrong with this kid man this entire family has issues bro like that big sister is such an asshole to his younger brother and this kid is just like it's like edgy like teen angst bro gotta smash the kid now I guess yeah expensive on a Switch though I recall sometime but you got a boatload of games on Steam right seems like you're set for the next few years exactly man but like I said right games take so long right games take so long to play these days. It's like a massive investment in time and money to play a game. It's not like before in my opinion. Like back then you could buy a game and just like it's not because we don't play the same game because it's like it has a lot of content, but it's more like
we don't have a lot of games back then, so we play the same game over and over. But now games are just there's just so many games, man. Yeah, exactly like I said, like it's like there's so much filler stuff and everything is just content these days, right? It's just goodness gracious. Which is why retro gaming is just on the rise, man. But that's not to say there's good games as well. I think there's great games out there, like for example, Armored Core 3. Like I think Armored Core 3 is a great game. Armored Core 6 and Baldur's Gate 3. So those are really good games. Like and Dragon Dogma 2 that's coming out. That's gonna be massive. That's gonna be a great game, right? But like. So that's why I recognize really good AAA games as well, but it's also the fact that not every game has to be a forever game, and it's games that actually realize the truth are those that I think are worth your cash in buying. เดี๋ยวเราให้จอนสวีปมาให้หมดเลยละกัน Yeah. So like it's about like those smaller game and middle-sized games that are just trying so hard to be massive games. I kind of wish they stopped doing that. I think they should just embrace the fact that the games are not as big, and I think they should embrace that. In my humble opinion. But you know, I'm no developer. I'm not a developer. I mean, technically I am a developer, but yeah. Yeah, and yeah, Cyberpunk 2077 is doing a really good job as well. Like, so like, it's not as if AAA games are bad, but it's the games that don't act that way that exist, which is really the annoying ones, in my opinion. In my humble opinion, that's my 2 cents. I think games can do better. เกิดอะไรขึ้นกับจอห์นโปเกมอน God damn they be doing shit to my John, bro. Dude, John's fighting for his life out here, bro. Phantom Liberty is a pretty good DLC, major expansion theme on. Like the thing is like, I'm fine with. There's a difference, like DLC and expansion packs. Expansion packs are okay. I have issues with DLCs, right? But I don't have problems with expansions, right? Yeah, exactly, right. Yeah, look at it, Vampire Survivors, like simple game, huge success, and you know there's an animation series in the works. Exactly right. It's amazing what they did with that game, right? It's absolute 10 out of 10. They should be doing more of that, but they don't. That's the issue, right? The issue is they don't do that. Why you pick Nimbada? I can't find prism scale, so that's the reason there's nothing I can do about it. I don't have prism scale to turn my Pokemon into a Milotic. So next time, I guess. Oh no, John! Yeah, expansion used to be like a sequel game, like get a Brood War, Diablo 2 War, that kind of stuff. And now, yeah, DLCs are just like, that's why I think DLCs are used, most of the time DLCs are shit. I don't think DLCs are worth it most of the time. You need to trade to Evo 2 yeah ใช่ไหมต้องเทรดแล้วแปลงเป็นมาโลติกใช่ป่ะแต่ซาต้าจะหาพิซึมสเกลแล้วก็เทรดกัน That is exactly what I am going to do eventually. But yeah, I don't think, personally, that's why I say like, I don't think those things are worth at all. I don't think it's worth going for at all. We shouldn't be paying for DLCs. We should be paying for expansion packs. I personally think thatเขาเรียกว่าอะไรนะ What's it called again? Microtransactions have destroyed gaming as a whole. That's my sincere thought. I think microtransactions have destroyed the entire concept of gaming. I think it shouldn't have been this way. I don't like microtransactions. I think microtransactions should go away. Why do we have to buy premium currency for a single player game? Like, what is the point of that? Why do any of that, right? But here we are. We're in the age where literally single player games have microtransactions.
คือแบบดูอย่างดูยกตัวอย่างอะไออะไรวะอะไรนะมันชื่อว่าอะไรนะไอ้ what's it called the fairy thingไอ there's that game that I used to play a lot that RPG มันชื่อว่าอะไรวะ yeah microtransactions are the worst man I'm thinking of a game I'm thinking of the name of the game that I play ไออะไรวะ fairy อะไรนะไอ the fairy story อะไรวะ like that Bravely Default, yeah. Like, why do I have to pay for stupid shit in Bravely Default? Bravely Default? Bravely Default was like, why do I have to pay for that? That was stupid, man. Like, why do you have to pay for shit in Bravely Default? You have to buy SP drinks if you want extra turn in Bravely Default. Like, it's optional, yeah, sure, like, but like, still, man, it's really bad taste, right? In my opinion, at least, super bad taste. Bloody. Just pay $3 so you can play the game easier. Who the hell does that? Stupid as hell. Out of my sight, you know, like, absolutely don't want that shit anywhere near me, man. Worst thing ever. That's why I say, like, microtransactions are not the way to go. If you want to go forward as humanity, as human race itself, we've got to stop with microtransactions, bro. It's gotta go. It's the one thing that shouldn't be staying at all. We should stop. Like, just seriously, just stop. Absolutely should stop. As soon as possible. But you know, people are not gonna do it. คือมันไม่มีใครสนหรอกเพราะว่าสุดท้ายแล้ว microtransaction มันทำให้ได้เงินไงบริษัทมันได้เงินไง You know, money, right? If it pays, right? As long as people keep on buying, they're gonna still do the same bullshit that they do. มันเป็นอย่างนั้นจริงๆตราบใดที่เรายังซื้ออยู่มันก็ยังเป็นปัญหาอยู่ซะเบ็ดถือว่าเป็นอะไรที่ตูดหมึกมากนะ microtransaction เนี่ยหาทำจริง Yeah, microtransaction make you get can updates, man. Like, but that shouldn't be like that, right? Isn't the thing is, right? Maintaining updates should be the job of the. We shouldn't be paying for updates. Isn't that the thing, right? You're supposed to be, if you're gonna make it a live service, right? This is not a subscription-based thing, right? I bought the game, right? Why do you have to pay it for every single damn month? This is not an MMORPG, right? I'm not paying for servers. There's no servers for me to pay. ไม่ได้จ่ายค่าเซิร์ฟเวอร์ต้องมาทำอะไรกับ microtransaction ตูดหมึกมากเลย Final Fantasy, no, I think Final Fantasy 14 is fine. Final Fantasy 14 is okay because it's an MMORPG, right? Live service games where you pay for the server costs is okay, right? But if you buy single player games, right? Single player games, patches should เกมที่มันเป็น single player ไม่ควรจะมานั่งจัดความรู้สึกสตาร์ That's the issue. Like, single player games shouldn't be like that. That's my thought at least. Like for example, Clip Studio Paint, right? Like, you're supposed to be a software, right? Software shouldn't be like that. จะบอกว่ามันโดนโปเกมอนสิงแน่เลยวะแน่เป็นโปเกมอนธาตุผีสิงวะเนี่ย Oh no, what has he unleashed? Yeah, see, those 3 Pokemons are probably gonna do, yeah, exactly. I knew it, see? And now it's gonna cause havoc on shit again. Yeah, remember that Nintendo dropped a 3DS patch that stopped some homebrew patches? The homebrew scene just circumvented it recently, yeah, and exactly, and did not deter them a single day. Because exactly, right? Because if you're an asshole, you're an asshole. People are gonna find a way to make their games work.
and they closed the Nintendo eShop down too, right? So yeah, no. Clap. CSP he was too good, and then user can get profit until he make 2.0. I mean 2.0 is fine, right? But that's what I said. What are these three Pokemons? What are these idiots doing? เดี๋ยวมาขโมยหน้ากากแน่เลย They're gonna steal the god. They're gonna here to steal the mask. Oh no. Now they're gone. อีเห็นอีหนูอ๋อโอโนต้องไปจับไอ้3ตัวนี้ก่อนที่มันจะไปหาเรื่องปัญหาใช่ไหมเนี่ย These things are gonna cause so much problem. แม่งตัวร้ายชัดๆสีดำแบบนี้กิกกี้แม่งต้องมีไอ้นี่แน่เลยอะแม่งต้องโดนโปเกมอนอะไรสักอย่างสิงแน่เลย I think Kiki is being possessed with something. So I guess we're gonna have to deal with these three stooges. Ine Inu หมาดีอ๋อ Ine Inu เลยเดี๋ยวเชียวนะไอ้รูปหัวใจขวางทาง But yeah, I personally I think like I wish everything would just come as packages like before. But you know, that's the past. This is the present. So there's nothing to gain from me talking about this, I guess. Cause I mean that's the way things are going. So even I'll still have to buy, right? I mean, even though I say this, I still have to pay for the next thing. I still have to deal with this stuff like that, right? What can I do about it, right? I mean, we live in the present, right? As much as I want things to go back to how it used to be, this is the way the industry is going, and there's nothing I can do to stop it. Either, and I do vote with my wallet. If I find usually the games that I buy are indie games that are one-off, and that's how I vote with my wallet. But that's not what everyone else is gonna do. For other people, they don't really care about this. They'll just buy the next thing anyway. So there's not really much one can do about it. But yeah, I'm not gonna tell people to boycott like developers or stuff like that as well. I think that's really stupid. Everyone should have the choice to choose what they wanna pay and how they wanna spend their money. If that's what they enjoy, then they're free to enjoy whatever they want. I'm not gonna tell you to vote with your wallet with me or anything like that. I think that's just stupid. On the upside, we do have mods which allow for extra stuff. Star Wars KOTOR 2 should be would get rigged at some point, but the community mod allowed it to be completed. Exactly, I think modding is the way forward. Like whatever game has mods will have their life, but will have its lifetime extended for so long, right? Because like if only they made good games, right? If the game is good, the community is gonna keep the game going. If the game is good. คือถ้าเกมมันดียังไงเดี๋ยวก็ต้องมีคนมาบอกเพราะว่าใครๆก็อยากจะทำให้เกมตัวเองมันอยู่ต่อได้ไงเพราะฉะนั้นคนที่เป็น developer ควรจะโฟกัสกับการทำเกมดีให้มันดีทำเกมให้มันดีเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ตามมาเองอยากให้คนชอบอยากให้คนมาเล่นอยากให้คนซื้ออยากให้คนเล่นนานๆทำคอนเทนต์ให้ดีเดี๋ยวก็มีคนซื้อเองIt's the same reason why Baldur's Gate is so good, right? The reason why Armored Core has stayed for so long, the reason Dark Souls has always been so long is because the content is good. My opinion. Yeah, if mods get clamped down, yeah, true, man. ลิงมาชิระหมาเอียอินุแล้วก็ไก่ฟ้าคิกิสึอ๋อจริงโอ้ชื่อเป็นอย่างนี้นี่เองชื่อโคตรยาวเลยทั้ง3ตัวนี้นี่มันคือไอ้นี่ใช่ไหมตำนานไอ้นี่ใช่ป่ะไอ้อะไรนะโมทาโร่สินะ Yeah, it takes ideas in particular. Like if you allow players to make maps, you can in theory the content can be in theory infinite. Exactly right. That's the way it should be, right? People should be able to make fan contents in a way that is supported officially, so you don't have to pay, right? โมทาโร่ยกทัพไปตียักษ์นั่นแหละโมโมทาโร่ในนี้เป็นโปเกมอนที่มันเป็นร่างที่เป็นโมโมทาโร่ไหมนะไม่รู้เหมือนกันนะ like
exactly like that's what I thought, right? When it comes to games, right? I think it's the same thing, right? The reason that doujinshis have been so good is because it provides space for people to make official fan art or like officially sanctioned fan art, so they don't have to worry about copyright, right? So that's great. That's really good. Should be like that. Mods are the same thing. Mods are basically officialized, official fan art. It's sanctioned fan art, and that is exactly what's gonna keep your community going. That is exactly what's gonna make the game go, right? Which is exactly the way it is, right? Yeah, like doujins are popping off in places like Pixie and Facebook because exactly doujinshis are fan-made games, fan-made stuff sells. That's the way it goes, right? ใช่เกมหมา make more money than good game. Exactly เกมหมาเป็นอย่างนั้นไง because it's a shit game, right? You pay for the game, right? And games are so cheap, right? Everyone's gonna pay for it, and even if it's shit, they're gonna be like, oh, it's just 500 baht or it's just $10, right? Who cares? Like, even if it's a shit game, yeah, shit game, sure, everyone's gonna buy it anyway, right? Just make shit games, and you know, quantity over quality, and that's the way it's gonna be like that. Yeah, Crapcom has been sending games to people who mod their games. Like exactly, that's why it's so bad, right? That's why I don't really enjoy the landscape that we're going as the game industry is going, and that's why I don't develop as much. Before I used to be a game developer, I used to make my own indie games, but then like I thought like, you know what, as the way things are going, I'm gonna have to compromise on what I want to do eventually. So I thought to myself, I'm not gonna go into the game industry ever. That's one of the reason why I used to want to go into the game industry, but I thought to myself, you know, let's not go there. กาลีน่าทำให้ดูแล้วว่าเอางบมาทำเกมไปทำตามตลาดดีกว่า exactly like Lollipop said, right? Garena has shown this. Why make games, right? Why make games when you can just make music videos and hype your waifu up, and then they're gonna buy your next PNG anyway, right? It doesn't really matter what the content is. Loyal Tree อีกแล้วขโมยหน้ากากไปมั้งเนี่ยโอโนขโมยหน้ากากไปเรียบร้อยแล้วไอ้พวกลิงพวกนี้โอ้โนแม่งกลายเป็นร่างยักษ์ไปแล้วนั่นไงวิ่งไปโอนิเมาเทนไปเอาหน้ากากที่3แน่เลยYou can thank the streamer who used the naked Chun-Li mod on sanctioned Capcom tournament. Yeah, well, I mean that's his fault for doing that. I mean, but then like, I know everyone just want everything to be so clean. Like the internet shouldn't have been sanitized. Personally, I think the internet should continue to be as wild as it could be. I think that's the way things should be. But yeah, no. I heard about that. Hilarious. I know it's hilarious, but it's also unfortunate. Like. What a dumbass. What a dumbass move. Like, I play with mods too. Like, don't forget, right? I play Final Fantasy with nude mods. With lewd mods and so much more, right? I'm not stupid enough. Well, I mean, technically, yes, I am stupid enough, but also, like, you know, this is sanctioned. My stream is it doesn't go anywhere, right? Just no one's gonna talk about it, but you know, that's good for me, yeah. I mean, like I said, like, I know, man, like, kinda stupid, you know. Yeah. Anti-hero, like, look at this. This is what too much faith does to a person. Yeah, the general consensus is don't spread it around the public, keep it to yourself. If you're using mods, don't talk about it in game. The rest is just based on you. You do whatever you need to do. That's basically the consensus on mods in Final Fantasy 14. Which is why I said, like, I kind of wish. I wish it didn't turn out this way. The way the gaming industry is going. Yeah, exactly. Exactly. The developers themselves
explicitly said that they like Yoshi P said this. Yoshi P said he's going to turn a blind eye on anything that is local, but anything that is not local or if it's reported, they will have to ban you. But if it's not reported, they will allow it as long as you don't talk about it. That's what the dev said. The dev said that they'll turn a blind eye towards mods as long as you don't cause troubles with it, which is pretty fair in my opinion. I mean, yeah, I did show off a little bit of the accidentally. I didn't plan for the nude bot to show up, but then again, like I said, right, my streams are just might as well not exist to anyone else in my opinion, so it's not that bad. But then again, right, it only happened once to me. I'm probably not gonna do it again. ลืมเข้า I forgot to go back to the Pokemon Center. You know what? I'll just heal my Pokemon real quick. I think we should be fine. I don't think we're gonna have a battle soon, but I am going to have to throw 3 revives, which is kind of expensive, but I do have a lot of cash, so it's probably okay, I think. Might as well keep on leveling up Himbas. No, a battle? Oh shit. I guess I'll just heal them all. I have enough potions. Just throw a bunch of pots on these and then I just call it a day. And that's what it is. It is what it is, right? It's gonna throw it's gonna feed my Pokemon lots and lots of medicine, make it stronger. Just the power of dope. I'm just gonna just give my Pokemon lots of doping and hope shit works out. I guess I'm gonna take Feebas away from, like, he's useless right now. There's nothing I can do with him. I guess Mieni might be better. He's level 25, so it's kinda close, I think. Cause I don't want to bring anything that's way too high level. Cause we're not speed running this anyway, so we're just gonna take it easy. พินมิสไซกับเวนโนช็อคอาจจะโอเคเหมือนกันนะเอานี่ไว้ด้วย And like I said, right, every single one of my Pokemon is male. I planned this. This is what I do. I only capture male Pokemons unless there's no males to be captured. It is what I do. It is what I do. ต้องแบทเทิลแน่ต้องช่วยโอกระปองมั้งเนี่ยจับต้องจับไอ้พวกนี้เลยหรือเปล่าหรือไม่ต้องโอโนไปบูลลี่โอกระปองอีกแล้วไอ้พวกตูดเหมือนพวกนี้นี่ Leave Jake alone man you goddamn furries leave Jake alone there's that a difference between male and female nope there's no difference there is no difference between males and females เอาแล้วไงคุณลุยป๊อปหลอกซาต้า not now เฉยเลย there's no difference I just like males Pokemon because they have a penis see I'm a very simple person อ้าวแบทเทิลนี่หว่าจับได้ไหมนะ can you catch these I wonder if you can catch these surely right surely you can catch these right nope I can't use the Pokeball shame I guess it's just a battle โดนโอ้โหโดนแฟกเตอร์ผมใช้ได้แค่ท่าเดียวนะอ๋อไม่ติดคอนฟิวโอเคตัดHey, if a Pokemon has a dick, it's probably stronger, right? I mean, they'll be carrying weapon. It's called concealed carrying. Anyway, speaking of which, can I skip the entire Yuri arc in Pruna's Girl? Oh, that part really healed my momentum to keep reading. Yeah, you can skip it. The Yuri arc is not much. Let it go. I don't read the Yuri arc as well. หนีลิงหนีจิกแยกนะฮะไอพวกนี้มันจับได้ไหมนะ Can you actually catch these?
surely right oh no มีคิวซาต้าติดคอนฟิวด้วยจับได้ใช่ไหมจับทีหลังสินะเอาเร็วจอนดีมากจอนแต่ว่ายังไม่จับตอนนี้ใช่ไหมโอเค not now เดี๋ยวเข้าไปจับทีหลัง but yeah it really that Yuri part is I also felt the same thing as well I think the Yuri part is just kinda out of nowhere in my opinion absolutely out of nowhere like why that happened how that come from where that come from right absolutely really weird but yeah ability เดียวกันหมดเลยเหรอ ability อะไรอะ nasty plotter sinister อะไรเงี้ยVO whips ติดเบิร์นเอานี่ดีกว่าแล้วติดเบิร์นดีกว่าI don't get why in romance manga the side characters sometimes hijack the show like who do you think they are man Karekano anime also did filter stuff where the MC was away yeah I mean that's the way it is sometimes right like for some games for some of the like rom-com right they wanna build the it's like they wanna build the fundamentals for the next pair to kind of have their own spotlight but sometimes it's just feeling like it's in poor taste or kind of like bad timing basicallyนั่นวานอนevery attack can make you toxic โกงจังวะ that's actually kind of OP wow asshole Pokemon See this is something I can quote. Oh, will make you regret ever coming back to life. Yeah, we're gonna go with that. I like that. I'm gonna make you regret being born. นี่ต้องขอโทษด้วยโชตาขอโทษนะฮะ Bunch of bloody toxic Pokemons ไหวนะ OP ไม่ OP เหรอเป็นแชนเหรอกี่เปอร์เซ็นต์อะนี่ต้องขอโทษที่โกหกนะฮะโกหกไม่ดีนะฮะมุสาไม่ดีอย่ามุสาอย่าหาทำในยูสเบตนะอย่าทำตามเรื่องนี้นะฮะ Exactly it's right up there but you've got to train 100 more years before facing me and that's exactly what I just said I was saying that exactly in yesterday's stream like it was like man you have to train few thousand years to even catch my shadow bro โอกระป๋องน่ารักดีจริงๆเลยนะ That's a really cute Pokemon just look at that isn't that adorable Ogerpon is really adorable absolutely 10 out of 10 would bring home look how green she is right she's so damn green right อะไรนะใครทำกามาไม่ใช่เว้ย เพราะที่โกงมันคือแสดงมันวันฮิตได้เลยไม่ส่งผลกับอบีมากอ๋อโหแดมสกิลมันโกงสินะ alright let's give Ogerpon his mask I mean her mask I mean his I guess I'm gonna call him okay from now on my Ogerpon has a penis alright we're gonna make that clear right my Ogerpon has he has a penis he's now a he no longer female I give him a dick I'm gonna call it him now there we go From here on forth, I herald you, penis holder. Tout shall have a massive donger. Yes, I herald. I am the penis heralder. I bestow upon thee, Ogerpon, one dong. Yes, that's how it works. เดี๋ยวนะทำไมโอกระปองเอาหน้าเก่า Why did he take off his mask? I don't remember. Anyway, pretty cute Pokemon, very good. And it's green. See? It's green. What has green ever done to anyone, right? Spoil Ogerpon have gender. ใช่ไง Sata รู้อยู่ Ogerpon I know that Ogerpon is usually female, but I'm gonna call it him.
Doesn't matter. I'm gonna give Ogerpon a penis. For pacing, you don't even need to go that far. Final Fantasy 16 follow 14's pace of just be an epic boss. Time to kill the momentum and go do fetch quests and talk to her. Yeah, exactly. I mean, Final Fantasy and Final Fantasy, every single Final Fantasy for every single Final Fantasy games, does this a lot. I mean, I guess it's just the way the game works. But also like the genre itself is like that. Final Fantasy 16 and 14 are both kind of like, they're like an amusement park, right? You go on a ride and then you walk from this ride to the next ride, and there's always gonna be this kind of dip that you have to go through until you get onto the next ride. That's the way it's been designed. I'm not saying it's a good design. It works and gay, yeah, the gender is gay. The design is fine, I think, for that kind of game. Is it optimal? I don't think so. I don't think it needs filler. I think it's better to just have some kind of slow time, but keep on going. Yeah, I mean, well, that's because there's not a lot of time to make games, right? I mean, games take a long time to make. I'm gonna catch this thing. Assuming it has, I hope it has, is it male? Is it female? I don't know. Hatena? Oh no, it's female. Damn, okay. Goodbye, I guess. Ain't dealing with you today. Yeah, I mean, it's the same team, right? Yoshi P is the one directing it, and that's the reason why the pacing is like that. And I don't blame it. It's not like it's bad or it's like absolutely shitty to play or anything, but it uses the same concept of being an amusement ride. And I kind of get it. Like, some games require some kind of slow time to appreciate things more, like slow burn games, right? I think have you played slow burn games, Civ? I play a lot of slow burn games, so that's why I'm okay with some filler, but some games are just way too much filler. And the worst part is just like the filler stuff that I talk about is stuff you pay to have filler. I didn't pay for this, kind of like that. I paid to fight bosses. I didn't pay to. I mean, I guess it's the same argument. Not really an argument, but like, yeah. But I kind of do get it. Like, I'm okay with slower paces part of the game. But I just wish it wasn't filler. Like, if the slower parts of the game would build into something that's worthwhile, I'm okay with that. But if it's just gonna be filler upon filler upon filler that does nothing to the plot, then yeah, we're not doing this today, buddy. That's I don't have time for that, basically. But if it's gonna eventually contribute to the plot, I am fine with slocking through some of it, because it feels like my investment is gonna be rewarded by some kind of plot revelation or something like that, which is okay. But other than that, nah, not today. Ain't nobody got time for that. In my humble opinion, at least. But people are free to enjoy what they enjoy. If they like stuff like that, then sure, might be bad for the health of whatever game is living, but I know, it's your choice. It's not my job. You live your life. That's your life. That's what you enjoy using your time. Then who's there to fault you for it? Definitely not me. Look at me just sliding down the slope. Yeah. Exactly. Apparently, my phone can just prevent me from dying a horrible death. Pretty damn convenient, huh? Technology sure has gone far. That's definitely gonna throw a wrench in, what's it called again? Anyone having... Imagine trying to trying to commit suicide in a world of Pokemon, right? Like, the last thing you'd want to do is to jump off a cliff because your phone is gonna save you. But if you really want to die in a world of Pokemon, just walk into some grasses unprotected, and literally just walk past like one of these ghost Pokemons,
and you're literally gonna die. I'm telling you, like, every single Pokemon is so sinister in this world by nature. Like, by behavior, it might be cute, but these things are gonna just kill you straight up, man. Like, the world is super dangerous. I wouldn't want to live in a world of Pokemon. It's bloody dangerous. I wonder how old Ogerpon is. I mean, it's been living to the point where it's I guess it really is a legendary Pokemon, which is why it's alive for so long. Like, I don't even know what the lifespan of Pokemons are. Like, do Pokemons even have lifespans? Like, I know the legendaries just kind of like live forever, but like, and like Dash, the main character's dog, has lived for a long time. I've never heard of Pokemon's killing people, but maybe I'm out of like, for example, like the Slugma, right? I mean, like, they don't kill people, but just existing is dangerous because it says, like, in the Pokedex entry, like, they say that Slugmers they exert heat, which is as hot as the surface of the sun, right? That's kind of nuts, you know? Hot as the surface of the sun. Imagine walking past your Slugma when you're gonna go to a supermarket, and you know, suddenly you just melt into a puddle of carbon. Isn't that kind of cursed? That's just cursed, you know? Just think about that for a second. Oh man, I just lost my cat. I hope I don't get carbonized by some fire slug walking on the side of the road. That's kind of cursed. That's why I wouldn't want to live in the world of Pokemon. Just like, for example, Pikachu, right? If you touch the cheeks, right, you get shocked by electricity that will literally kill you. That's kind of dangerous. But if you put logic into the world of Pokemon, it's just really funny. It's one of those things where it's best to not think too much about it, but it's also really funny if you think about it. Truly a double-edged sword. Use too much brain cells. Alright, it's actually pretty late now. Yeah, exactly. That, I mean, Ash has been murdered by people. Just think about it, right? If Pokemon wasn't a slapstick anime, how many times has Ash been shocked by Pikachu? Like, if you put logic into it, right? Just how many times has it been since Team Rocket has been deleted? Like, Team Rocket should have been dead already. But, you know, it's not dead. Truly amazing. Just the fact that they're alive is just astounding. I think those three are just immortal, man. They ain't human. No way. There's no way they're human. I doubt it. They're definitely not human. Okay, I think we're gonna actually call it a day in a few minutes. It's been a pretty damn good stream. Honestly, even though I am outside, once again, I'm traveling right now, and I am currently outside of my home, of my usual dwelling. So I've just landed like a few hours ago, and now I've just finished setting stuff up. I'm honestly surprised by how smooth the stream is going and how well the game is going as well. Honestly, I hope it stays at this level as time goes on, because I will be streaming Armored Core 6 next after I finish Pokemon. I hope, like I said, I've been waiting to play Armored Core 6 for a really long time now, but Pokemon is the Area Zero is gonna come back really close. It's gonna come really soon. So that's why I'm rushing Pokemon right now. But I will be playing Armored Core 6 really soon. And I'm glad to remember your struggle back in forest. Yeah, I'm not in the forest anymore. I'm in the concrete forest. But even then, I'm still doing my best every single day.
because that's the way things go around here. That's how I live, right? Do whatever you can do as best as you can do, because eventually you're gonna have to stop somewhere on the road. When that happens, better not have any regrets, and I'm gonna live my life in a way where I don't regret. This is one of those times. So while I still have the chance to stream and talk to people and spend time together with everyone here, I will continue to do so until I no longer can, as usual. So today's been a really good English Thai stream. I'm really happy that I'm able to spend more time with my English viewers as well, which is great. I think the way things are going, we might actually reach 800 subs in the near future. At least I hope that will happen. By the way, Sif, don't forget to go watch Adventures of Juan Perez, which is on my I've just released it on my channel. I think you will enjoy the Adventures of Juan Perez, which is something I'll probably keep on doing so I can get good at using DaVinci Resolve. So I'm trying to learn DaVinci Resolve right now. So that entire series is gonna be me learning how to edit. That's gonna actually it's not me learning how to edit. The editor is gonna be editing my work. When I put the man through training. Cough. Honestly, DaVinci Resolve has a really great subtitling system. I think I'm gonna enjoy using making more subtitles, and I'm actually our editor right now. The editor that I have right now, he's going to be doing a lot of work. Trust me, I'm gonna put him through so much work. Like, he's the one that's currently putting down timestamps on the chat on the stream. So I think we're gonna have a lot more organized archives. So if people want to rewatch the stream or whatever, they can kind of sort it out a little bit easier. So I'm gonna try that out and make things a little bit more organized. So yeah, make things cleaner, make things more what's it called again? I'm gonna try and make things more professional as best as I can, because that is, in my opinion, my responsibility to my viewers, and I take my responsibilities very, very seriously. So yeah, วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะฮะสตาร์ดีใจมากที่วันนี้ได้แวะมาเล่นโปเกมอนกับทุกคนนะฮะก็ขอบคุณทุกคนมากนะขอดูน้ำเตียงขอเตรียมเรื่องฝันเรื่องสนใจทุกคนนะฮะขอให้ทุกคนมีความสุขตอนต้นตอนกลางแล้วก็ตอนปลายนะฮะเดี๋ยวเราก็จะค่อยว่ากันเดี๋ยวเจอกันนะฮะทุกคนก็เดี๋ยวระหว่างในช่วงนี้สตาร์ยังพอมาได้มาทำอะไรได้ก็จะทำไปเรื่อยแหละจนกว่าจะถึงในจุดที่ว่าสตาร์ไม่ตอนนี้ยังพร้อมอยู่เน็ตยังดีอยู่อะไรยังดีก็ใช้ไปก่อนในสเปนนะก็สตาร์ดีใจนะไม่คิดว่าสตรีมมันจะอยู่ในคุณภาพที่โอเคขนาดนี้นึกว่ามันจะแตกเละเทะเพราะว่าเน็ตวันนี้อัพโหลด 2.2 เมกนะฮะจวนจอนนะฮะนะมาวินเราจะตั้งว่าอะไรตั้งใครว่ามาวินดีตั้งชื่อโปเกมอนว่ามาวินเหรอคุณอาลิฮะมีลิกมาต้องตั้งคนชื่อมาวินด้วยนะAs someone used to comment timestamps on the Warframe, therefore I can respect it. Timestamping is often a thankless job. Glad you have one. Yeah, man. Yeah, man. I'm putting the man through a link. I'm gonna make him basically timestamp every single stream that is over. I'm gonna make him do all the timestamps so that you guys can go and check out chapters and stuff. Make things look a little bit more professional. As best as I can. As best as I can. I can't promise much, but whatever I can deliver, you can be 100% sure I put a lot of effort in doing. So yeah, thank you so much everyone for coming by today. Big dick good night and big dick goodbye to everyone. So I hope you all have a great night and we'll be seeing you tomorrow. I think tomorrow's gonna be a Smite stream because Bucket Kujira is coming tomorrow. So yeah, there we go. We'll see how it goes, my dudes. Peace out งั้นฝันดีทุกคนนะฮะขอดูน้ำเตียงขอเตรียมเรื่องฝันของซาตานนะฮะแล้วก็มา3-4 outro ไม่เล่นแล้วแทงโอโนได้ไม่เล่นแทงก็ได้คุณอาลีอยากเล่นอะไรก็เดี๋ยวมาเล่นเนื้อกันนะ outro เดี๋ยวซาตานต้องเอาวิดีโอ outro มาใส่จริงๆนะไม่ได้ใส่เลยใช้นี่แล้วรู้สึกแปลก